tosamen, ik bün WDH. Vandaag speel ik weer LS15 op Tunxdorf in Landkreis Emsland. Ja, ik bün jüst bi, maak jüst de Döör open. Ik bün jüst ut Bett fallen. Un ja. Vandaag geiht wieder in Text, wat wi güstern nich schafft hebbt. Wi hebbt ja güstern noch bit half 9 oder wat Gras fohren. Un ja, nu geiht dat wieder in Text. Wat heff ik jetzt as eerstes vör? Ik wull jetzt as eerstes, wull ik eerstmal bi de Schaap den Futtermischer vull maken, den heff ik ja al köfft. Un dat fallt mi jüst in, bi de Gelegenheit köönt wi ok ja mal över de BGA herfallen. Ik glööv, de Trecker mit Frontlader weer hier in, ne? Genau. So. Ik bün jetzt an kieken, wenn de Mais, de hier steiht, de is ok riep. Dor wull ik ja Körnermais von maken. Aver nu mutt ik eerstmal, ne. Oh, jetzt bün ik över dat Gewicht weg, ja. Ne, nix passeert, Gott sei Dank. Dat olle Gewicht, dat Ding mutt ik mit hebben. Heff ik hum? Ik heff hum. Boah. Ik hoop ja, dat dat von Gewicht henhaut, dat dat nich to swoor is. Oh. So, denn fohrt wi jetzt eerst na de BGA un füllen de weer op. Dat is woll 'ne Saak, de ik demnächst morgens immer maak. Eerstmal de BGA vullsmieten. En feinen Morgen is dat hier, finn ik. Wo mutt ik denn överhaupt hen? Bün ik al hier BGA? Ik heff de BGA verloren. Ah nee, dor mutt ik ja noch en ganzes Stück wieder. Dat is, wenn man dree Koorten gliekzeitig speelt, denn vergett man immer de Hälfte. Dree, veer Koorten speel ik gliekzeitig. Ik heff ja disse Tunxdorf. Denn speel ik tweemal Ackendorf. Denn speel ik de olle Tiet hier, de Old Times. Un ik speel mit Karl op de Kaukasus. Dor kummt denn immer regelmäßig oder weniger regelmäßig Help. So. Hier sünd wi. Dor sünd wi. Dat is ja to schaad, dat de Radlader dor achtern nich geiht, ne? Denn mal even kieken, wat dor rin geiht. Of dor överhaupt wat rin geiht. Oh, is al vull? Rüchels, Harm, rüchels, rüchels, rüchels. Un hooch. Ik bün mal gespannt, wat dor in passt jetzt. Un ik doch nix överkipp hier. Aver ik glööv, för den Futtermischer is disse Gabel en beten lüttjet, wa? Hierför reicht de ja aver. Nee, ik glööv, de mutt en Radlader her. Dat is to lüttjet. Dat is to lüttjet. Veel to lüttjet. Dick. Oder ik mutt en grötteren Kübel besorgen. Mal en beten richtig maken hier, wa? So. Oh, heff ik dat vörkippt. Oh, Schiete. Nee, de wurrt ja gor nich vull. Nee, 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 dat wurrt mit en Radlader, dat düürt sünst so lange. Un ik dach woll, dat, ups. Ah. Oh. Hooch, hooch. Dor bün ik ja mal gespannt, wo lang ik noch bruuk, üm dat Ding hier vull to smieten. Oh, verkehrte Taste. Jemine, jemine. Oh. Nee, also vandaag doot wi dat mit den Dings. Mörgen mutt en Radlader her. Woveel geiht dor woll in? Mal in Innenansicht fohren. Wo is denn de Rampe? Och, dor. Geiht ok. Oh, ui, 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 ui. Ba, ba, ba. Ui, ui. Goot. Ja, ik glööv, ik smiet dat Ding hier mal in Vull un wenn ji weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort speel. Bit denn. Winke.